Sa headlines kan mga barata, presyo kang sugok asin sibulyas parehong mantinidong halangkaw. Mga magurang may dakulang obligasyon sa isyo kang amay na pagbabados kang seda mga aki, susuki punong barangay Jewelyn Rigmalos. Garbage collector arestado sa pagpabakal subutin illegal na droga. Dispatcher kan jeep na aktuhan na naghahabon subutin cable wire sa barangay Dengdang, Siyudad kang Naga, arestado. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Sa nagtapos na State of the Children Report ni Mayor Nelson Ligacion, tulong barangay ang nasambitan kainina, halangkaw ang kaso ng teenage pregnancy o amay na pagbabados. Kabali na ang barangay ni punong barangay Jewelyn Rigmalos. Detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Tutukan pa ang mga barangay nin Concepcion Pequeña, Calawag, asin Balatas. Natulo sa mga barangay tadigdi sa Naga na may pinakahalangkaw na mga kaso nin teenage pregnancy. Again, Concepcion Pequeña, Calawag, and Balatas. Parte ini kang naging pahig ni Alcalde Nelson Ligacion kasudma sa State of the Children Report para kipunong barangay Jewelyn Rigmalos kan barangay Concepcion Pequeña, Siyudad kang Naga, dakula ang obligasyon kan mga magurang para mailikay sa amay na pagbabados ang seda mga aking babae. Hulit sinda ang may halabig na oras na nakakaibahan kan mga ini. Ang eskwelahan na sedang katabang, ang halipot na panahon man sana nakakaibahan ang seda mga aki. Asin di man subot pwedeng iasa sa programa kan barangay kontra sa teenage pregnancy. Alagad po sabi ko kan dai pwedeng iasa si programa kan barangay sa pagkontrol, kundi iniing kami darmi si mga magurang na iyo ang pirming dakulawan na porsyentahong kaibahan kang aki sa law kang arong. And apira kan si pagtabang kang eskwelahan. Ang eskwelahan man, may oras sa naman at may subject sa naman manungot sa mga siring kayan. Kulang si panahon mi para i-monitor si mga aki o mga minor de edad na nagbabarados ng amay. Idinagdag pa ni punong barangay Rigmalos, dakula ang impluensya kang teknolohiya sa mga hobenes kunyan na pinalala pa kan epekto kan illegal na droga. Alagad, tinatampadan naman subot ni Dainin programa siring kang Hearts and Mind. Sa parte kang barangay, igaman po kami yung programa. Kaya nakungani po si kang kagawad pa ako, pinunan ko po yan na Hearts and Mind na kung saan pinapadagos kang SK, na kung saan tinutok namin si mga hobenes na combine po yan katong sa drugs and yun na po yan, teenage pregnancy. Na kaya Hearts and Mind, pinagtutok namin maging madunong, bako si puso ang pagpapaganahon ta siring kayan. And kabali naman si sa drugs na kampanya na matukdoan pasindan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa ibang issue, siniguro ni punong barangay Jewelyn Rigmalos na perming may naka-duty na barangay tanod sa Immaculate Conception Parish para magtaoning seguridad sa mga nagsisimba. Para maging maliwanag ang mga eskinita kan barangay Concepcion Pequeña, may mga ilaw naman subuot na pinagbakal ang barangay urog na ngunyan na madali na ang Misa de Aguinaldo na dakol maluwas nin amay para magsimba. Kami po ang simbahan na hindi may po yung pinapabayan daw pa kung December, perming may duty tanod yan lalo na pag aldaw ng Domingo sa simbahan. And pag abot kang pagsabat kang simbang gabi, and ako nga rin nagpa-order ng mga ilaw si mga street light kaya po na maliliwanag iyan, maiwasan na may mga punder. And si pag duty ka mga tanod sa simbahan, perming po yan ginigibo. And bako naman po yan na bago. Sa iba pang bareta, mga raot na portion kan Andaya Highway pinipirit na pakarayon kan First Engineering District kan DPWH ngunya na paaboton ang Pasko. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Igihinguhangon yan kan First Engineering District kan DPWH na mahirahay ang tinampo sa pagikan pagtahob kan mga ralabot na tinampo sa Rolando Andaya Highway. Sigun kay Engineer Rubena Santos, si District Engineer kan DPWH, tangaling maiwasan ang aksidente sa nasabing tinampo. Inimanan sa iyang piginguhan na mapakarahingon niya na Pasko, nakadakol ang posibleng mag-agi sa nasabing highway. Ating road network, itong Andaya Highway ay
marami tayong mga potholes. So, kagandahan naman, meron tayong kasi-release na augmentation fund worth na 5 million. So, itong budget na to, ialam natin lahat sa materials para ma-rectify o maayos natin itong mga butas-butas sa Andahan Highway before sana na magkaroon ng long holiday season, itong Christmas season natin, tsaka sasamantalayin din natin yung pagkakataon na yung good weather condition para maiayos natin itong mga activity natin sa maintenance. Marurumduman na nasabing tinampuan perang dekada ng problema sa Camarinesura na kung saan dakol naman ang nairehistrong aksidente sa tinampo. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, pinaglalaoma ni Mr. Nonoy Reforzado kan Metro Peso na madodoble ang bilang kan mga may negosyo sa siyudad ng Naga na mahanap ning dagdag na empleyado o rugna ngunya na Pasko. Kada malaog subot ang kapaskuhan, nadakulman ang mga naghahanap ning dagdag na staff sa indang mga negosyo, huli kan pagdakul kan sa indang mga customer. So, pigi-expect unya na December, baka magdoble pa yan. Ini talaga itong kumbaga season na kung saan sa tuyang mga negosyo, talaga nagtatao siyang efforts para sa ikararahin magkang sa iyang negosyo. Sa pagbabalik kan Newsbreak, garbage collector arestado sa anti-drug bypass operation sa Barangay Balata, Siyudad ng Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panoflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Panagos pa sa mga bareta,
Presyo kan sugok asin sibuyas mantinidong halangkaw. Ang detalles aramon takayan sa report ni Melvin Machado. Liwat min pinagbalikan ang Naga City People's Mall para kumusaw ng presyo ka nagkaperang barakalon na pwede magamit kunya nagrarani ang kapaskuhan. Kung plano mo maglatchip plan asin bakong sugok nin itik ang gagamiton, uy ang presyo kan kada tray. Ang small size, ang dating 204 pesos ngunyan 210 pesos na. Ang medium na 210 pesos kada tray ngunyan 216 pesos na. Asin ang large 225 pesos na hali sa 219. Susug kay Richelle Silvano ang paglangkaw na ini posibleng darak ang halangkaw man na presyo kang bahog asin sa transportasyon. Siguraan ang presyo kang small. Singunyan po, 210. Dati. 204. Sa medium. Sa medium po, dati 210. Ngunyan, 216. Sa large. Sa large po, ano na po siya? 225 po ngunyan sa dating 219. 219, 225 na. Opo. Okay. So, paano ka nagmahal? Sa ano po ata yan? Sa Bahog Manggiraray. Sa transport. Uyo po. Si Nanay Adelia Dulor na nagtitinda ng sibuyas na sa edang nababakal subuoting 6,000 pesos kada bag. Dinidiskarte na sa ang pagpili kang saradit asin maray na klase para may pabakal gabos. Ang sarong bag na dapat 25 kilos ang timbang, dahil man subot na eksakto ang timbang kaini. Ini po, ang puhunan mo po kanina duman sa Manila, ang abot igisa mo, ano na nining 230 ang sarong kilo. Opo, matracking kami. Pag retail mi na, yun na yan. Ning 320. Pero pag paninda, 300. Opo, kayan. Nagba 23 kilos malang po yung paglinig na. Ang sarong sako? 25 kilos po. Ano yan? Nasa ano po yan? Ano daw? 25 times 40. Ay, 6,000 lang ang 25 kilos. Dahil po yan eksakto. 24 lang po yan pag abot digdi. Malinig lang yan 23 pag nalinigan na. Sa taho kang presenteng sitwasyon nagabos naglalangkaw ang presyo. Mayong ibang solusyon kundi magtipid asin magtipid. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa Satuyang Police Report, garbage collector arestado sa pagpabakal sa buot nin illegal na droga sa Barangay Balata, Siyudad ng Naga. Aramot ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Arestado ang sarong drug personality matapos ang isinigibong drug bypass operation kan mga otoridad alas 4:21 nin hapon kasudma sa Zona 5 Loban 2 sa Barangay Balata, Siyudad ng Naga. Sa report dinakop kan mga otoridad ang suspect na si Norman Arinas, 21 anyos, matapos sining mabakalanin sarong sachet kan pinagtutubudan shabu sa kantidad na 500 pesos. Sa pagrikisa kan mga otoridad sa sospek, nakuha padigdian 7 sachet kan pinagtutubudan shabu na may kantidad na 6,800 pesos. Sangunya na sa kustudiya na kan kapulisan na nadakop na persona asin na nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, dispatcher ng jeepney na aktuhan na nag-aabon sa buot ng cable wire sa Barangay Dayangdang. Nagbubuelta si Jerome Breeze. Sa kulungan ang bagsakan sarong dispatcher ng jeep matapos sining maaktuhan na naghabon subutin cable wire sa may parte kan Barangay Dayangdang sa Siyudad ng Naga. Sigun sa report, dinakop ang suspect na si Fernando de la Rosa, 33 anyos, matapos sining maaktuhan na naghabon ng cable wire. Nakuha sa posisyon kanan sarong lagadi sa bakal, siring man ang pinutol kaning cable wire na may labag 4.5 meters asin may pigkakarkulong kantidad na maabot sa 12,000 pesos. Sangunya na sa kustudiya na kan mga otoridad ang nadakop na persona tanganing sangatan nin kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mga tugang 25 aldaw na sana Pasko na. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta mo niyan aldaw. Kay malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang
bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Tigdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.